Je n'arrive pas à pactiser avec le monde. Je suis un homme contre. Parfois, seul dans ma voiture qui file sur les autoroutes, je regarde le canal de Fiumicino. Les pêcheurs couverts de laine. Un accident. Avec une maigre foule autour. Et les mille moucherons que la mort renvoie sur mon pare-brise me font penser que bientôt va mourir cette idée de l'homme qu'on peut encore voir dans les petits matins de l'Italie ou de l'Inde, tout entier à son travail. Avec un petit bœuf ou un cheval qui l'aime bien. Dans un petit enclos. Dans un petit champ perdu, dans l'infini d'un rivage ou d'une vallée. Petit homme qui laboure et qui sème et qui cueille dans le verger des fruits rouges et jaunes de la saison. Cet homme qui refait dans l'infini prison du blé, sous le soleil impur ou divinement vierge, toujours les mêmes gestes et qui, refaisant ses gestes, recrée ainsi son propre père sur la terre. Je pleure sur cette image qu'en avance sur les siècles, je vois s'effacer petit à petit du monde. Tu dors ? Moi, je ne peux pas dormir. Des failles s'ouvrent dans ma tête. Hémorragie d'images. Des blocs visuels juxtaposés. Visage, corps, rue, place, baraque, fragments de bâtiments, parois noircies des gratte-ciel. La boue, les haies. Les champs de banlieue jonchés de briques et d'ordures. La lumière enivrante. Tout prend un aspect absolu et paradisiaque. Buongiorno, angelo mio. Je veux mourir avant toi.